Zoo no tsoom phooj ywg sawv daws, rov qab tuaj mus ua tsev dua, txog villa tuaj mus ua tsev dua. Tib no tej tsev no ces yog nyob, yog Suav, yog Suav yog tus loo thwm tuaj ua na. Thiaj tso nej saib rau qhov tias ntuj los los nag thiab ces kuv lub koob tsis tshua pom tseeb heev thiab na. Lub no yog lub yim tshooj tsev no. Tso nej saib, tsev rau pun na. Lub peb yuav mus ua ces yog lub mus puag tom no ntag na. Cov no cov nqa hlau Suav tuaj ua, tej no yog tej ntawv Suav lug lug xwb. Kuj coob kawg thiab. Ua lub puag tod ua lub 11 tshooj na, lub peb yuav mus ua na. Ntuj los nag kev nkaum dhau. Peb ua yog lub siab kiag tom no ntag na, lub peb mus ua. Txog caij txog nyoog tuaj mus ua tsev dua. Ua lub tom no. Tsev no haib tas npaum no, cov tsev no. Tej daim cij no pawg lug xwb na. Phooj ywg sawv daws, saib tom no, kev nkaum no na, lub no los twb ua tau, sab no no qhuav tha xim tau li no xwb, tshuav sab hauv lawm tsis tau ua laij na. Peb ua lub ntsuab lub siab no ntag, no yog lub 11 tshooj lub no, 11 tshooj ces yog lub no. Lub yog ob lub li, thauj tej daim cij thiab, cov daim cij thiab cov pun no yog coj mus npauj sab saud na. Yog lub tsev pun xi mas nkaus lub tsev no. Thaij kuv mus kev xwb ces tej zaum yuav co co nej cov saib tej nej yuav tsis tshua zoo saib heev pes tsawg na. Lub no yog lub mob do do pun na lub hauv no. Neeg coob kawg nkaus li thiab. Pawg lug xwb na. Kaub yog lub no yog lub loj cav do do pun na lub no. No tog mus yog lub ob lub li yuav nce mus rau saud lub no.